tibo Rasulullah. Landeh. Inyo ko kalau tibo di batang carito ko, ndak bisa malengah, asa malengah ibu tingga. Nabi tibo di Hijir Ismail, ketemu duo urang lelaki. Nan partamo Hamzah, baduo baradiak jo ayahnyo. Sia nan partamo jo? Oi. Sia nan partamo? Sia? Sia, Bang? Nan kaduo Ja'far. Tibo Nabi. Tibo Nabi antaro kaduo. Madok Nabi ka nan gadang, mambulakang Nabi ka nan ketek. Artinya apa? Nabi mamarintahkan kapado saluruah urang batang Piaman supayo horomaik ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Baa sanak ambo siko, lai horomaik awak ka nan gadang? Lai. Tu baduonyo salah dia. Lai horomaik awak ka nan gadang? Awak lah dia lagi. Cubo uji lo. Ma nan gadang wak pado suami wak? Kok ndak tantu dek wak suami tu, ma nan gadang wak pado laki wak? Yo, apo e nan gadang? Badan e. Saroe dah. Nah, indak balaki tu, cangai laki beko kawin. Kan jeluan ibu awak tu masih kandung lagi. Kandung lah matu cialah tu. Apo nan gadang tu? Umua salah. Nabi Muhammad umua 25 dah, dah. Khadijah bara umua? 22. Wah, berarti salah jawaban kalau umua. Kalau badannyo gadang, salah lo, banyak urang induak nan gadang daripado awak laki-laki. Apo nan gadang kiro-kiro? Lihat derajatnya sebagai suami pimpinan rumah tangga Anda. Maka wajib dihormati. Sampai-sampai Nabi mangecek, tidak boleh seorang wanita masuk surga sebelum suaminyo rela. Kok gak balik ke ibu? Ibu lah sumbayang, lah puaso, lah bazakat, lah umrah, eh. Lah naiak haji, eh. Tapi suami ibu ndak rila kapado karajo ibu, mako ibu tidak boleh masuk surga. Saya. Mau nyampai kini. Bagai sodako deh. Sasarugo deh. Nan malalawan ka suami tu sasarugo lo deh tu. Nan indak sumbayang tu deh sasarugo lo deh tu. Madoh. Cek awak gratis. Udah, dah jatuh sarugo lo deh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, sarugo lo rencana. Malaikat le je heran jadi. Heran malaikat jadi. Kalau padusi tu kama kau je. Je malaikat. Kalau laki-laki kama. Ang kama. Ka sarugo, ka sarugo manga sarugo. Sumbayang ndak ajan, puaso ndak amuah, sadakah sapaliah kariang, tu sarugo lo ah. Iyo kecek malaikat ka baja tu. Masih kau mampu mambawa, kalau laki-laki, laki-laki koto mamak namo. Kalau lah padusi, etek ande namo. Kalau sikumbang, mamak rumah namo. Ma bisa urang sikumbang bawaan. Kalau malaikat samo je waang sado ni. Iyo kalau dia malaikat. Iyo kalau bani, jangan kau pikiran, bani pasawir. Manga ambo diundang kamari. Manga baru sawir undang tungku tu mah, saya ni. Jan ambo dipanggilkan, inyo nan maundang ambo. Kalau dia sudah dia kalua diundang, ya, kecek panduang, iyo jo deh, ni. Dia bilo bisa, ya, dia ko. Tadi lah ambo panggil ko. Dah kata lo, dah bukan, ambo dari 3 jam 4 kalau tiap bana. Tapi dia rajin patang telepon dia. Kalau mari dia telepon dulu dia. Dia tadi lupo ko je. Nah, ingek tu sanak, iduik ka batuka jo mati. Dunia ka batuka jo akhirat. Kalau iko bantuak e dunsanak ambo siko, ndak ka lamo gai lah. Mamak lah balau buai, mamak. Balau buai. 50. Anam. 3 tahun lai tinggalnyo, Mak. Lah, ulang liek beko nak tambah Isra Mi'raj beko, eh. Mado ka nan gadang, mamulakan ka nan ketek, artinyo hormat ka nan gadang, sayang ka nan ketek. "Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham shaghirana, falaisa minna." Barang siapo yang tidak hormat ka nan gadang, dan tidak sayang ka nan ketek, kecek Nabi dunsanak, itu ndak umaik den tu doh. Tolong liek. Ciek lai, Bapak, sakali lai basabuik nah. Ndak hormat ka nan gadang, ndak sayang ka nan ketek, indak umaik den tu doh, kecek Nabi Muhammad. Ingat itu. Nan gadang suamimu, ibu bapakmu, guru, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, likowang, didahulukan salangkah, ditinggikan sagantiang, gadang dalam adat Minangkabau. Hati-hati anda, kalau ndak hormat ka orang yang gadang ko, ha, maka surga tidak dapat anda dapati, dan Allah tidak reda, Rasulullah marah, ulama benci. Orang ini sepakat, Bapak Ibu, bila ulama banci, Rasulullah marah. Bila Rasulullah marah, Allah bangih. Tigo ko ndak bisa anda pisah. Jan mamain sanak ya deh. Kecewa amak den, alaki den, mangae. Anak den sambuah den eh. Si anu balaki lah bahubuik umah gai, bali oto gai, waden balaki anak si Allah eh deh. Hati-hati minduak. Kadang maaf, kacak langan lah balangan, kacak batih lah batih, suami lah tuo, awak masih mudo. Alah, masak kanai ariak, masak kanai ariak je. Kama juo urang tuo ko lah malam ari. Pulang lah itu aia minum. Nah, bara pulo aia putiah ko jadi. Hai, awak lah tuo jadi tu. Jadi urang aia lah jadi. Tapi sakik. Sakik lai. Awak lah sakik. Ha, kecek bini. Jo. Kalau di biliak ko juo ajo lalok jo. Kok tibo kamanakan ajo di bawah beko kamudian mancaliak ajo. Ndak mungkin we masuak ka kamar mintuo we. Kok di lua ajo ajo lalok leba. Awak dah sakik nyahan deh. Ndak muah. Boleh wak saminggu je lah busuak lah balai-balai rumah tu. Deh. Lah bapaun je siko juo, ko singgah kawan si Dewi pulang sekolah kamari, sagan awak jo. Ko di dapua je jo lalok liban. Awak lah sakik lah. Jadi, lah ko angkek nasi sasuok pagi patang alah. Panyakik malewa-lewa. Mati salah. Harus stroke. Iyo, stroke. Stroke jadi. Iyo, raibo je dah. Panyakik tu kan lah biaso je kini dah. Lah banyak juo dapek. Tu masalah, alah tibo lah di dapua. Lah di dapua tu, lah main bau je tiok jam pulo tu. Eh, ada kosong, eh. Lah agak tigo malam lo nye payah lo manganyunge laki ko tiok malam. Yo mambawa ka sungai. Ko baitu banyak jo, Pak. Di pintu sumua ko jajo lalok deh, Pak. Pasal urang dalam sumua mati deh. Wahai para ibu, seperti ini tidak ada suami yang menerima Anda dalam hatinya. Di situasi kondisi karena lah sakik, jadi dia keceknya. Tapi hatinya tidak reda. jangan anggap Anda akan bahagia dunia dan akhirat. Anda akan dikutuk Allah, Anda akan dimarah Rasulullah. Kenapa? Kita tidak memuliakan dan tidak menghormati suami. Tahukah ibu-ibu, kami laki-laki banyak pitih buek rumah untuak ibu, banyak pitih bali oto untuak anak ibu, banyak pitih bali ladang untuak anak-anak ibu sado. Nan kami harapkan satu saja. Apa itu? Tolong jago kami di hari tua. Ko baru jo laki tuo nyo lah mulai hijau mato macam tu. Nyo badak dipatabai kalua tu. Ado main ko gencu sih ko. Awak nak kenal balik. Dengan itu, ibu, walaupun ibu galak mandanga, cubo pikir-pikir bana lah. Kalau ado suami awak lah tuo, bahagiakanlah dia di hari tua. Kok banyak pitih e, wee lah tuo, awak lah tuo lo, alangkah indahnyo. Jo, ah, tu. Awak lah samo tuo jo. Pitih lai banyak, tu si Desi tu jua laki e maningga. Kok nikah ajo jo inyo baa. Tu baru wanita surga. Kiro-kiro suami wak liak muhai ati tu. Dah tahu lah, dah. Nah, itu yang pertama, maadoh ka nan gadang, mamulangkan ka nan ketek, hormati nan gadang, sayang nan ketek, buek. Kalau tambah ciek ibu panjang kecil, ibu bapak, eh. Ayah jinggo awak ma nan gadang pado awak? Ndak tahu urang siko doh. Ma nan gadang awak pado amak awak? Yes, hormati dia. Jan cubo-cubo kacak langan lah balangan, kacak batih lah batih, pitih wak lah banyak, pangkek wak lah tinggi. Induak jadi anak buah, induak jadi pembantu, anda sengsara. Mak. Anak wak lah ka lahia lo, celek mak, mai lah. Sajak di awak wakatu ketek dikameh ne, kini anak wak lo dikameh ne lai. Ayo nah sadis bana wak. Ndak buliah ko, buliah. Tapi kok ka tingga nyo wirid jo ungku, ka tingga siang 40 e, ka tingga ziarah ka bulan puaso e, gara-gara malengah anak awak. Cubolah pikia-pikia mano induak sanak. Induak di murah aja, mailah, Mak. Abak kau baa caro e? Abak tingganyo jo jawi rumah. Baa deh. Baa deh tu, baa. Anak e manalepon di Jakarta. Inyo ka Malaya ngecek e, baa deh abak e. Tu, ame den ko di pasar e, kau dek nak kau pai lah. Sabananyo dalam ati nak doa tu lah. Padiah ditingga dek palabuahan tu. Awak biduak, tapi aia lagi. Mangari di mabo sosok. Alah. Ibo lapau kopi sangah, alah di oleh-oleh dek kawan. Aleh, palabuahan lah barangkek. Tingga kapa. Aman. Ndak ado doh tongko, lagi dipanjek kami mudo. Lah sabulan sudah tanyo jua jawi lah. Lah 2 bulan dah jo tibo dijua tanah awak bini cek lah. Jangan coba-coba ibu-ibu meninggalkan suami ibu di rumah sendirian. Ibu lah ibu panggan anak ibu, minantu ibu mamasanan, cucu. Kewajiban anak cucu, kewajiban ayah jindu eh. Kewajiban anda melayani suami anda. Di para anak, kito nan sabaya jo ambo kini, jan cubo-cubo mahambek atau managah atau malarang induak secara tidak langsung baguru. Banyak tu sobok rembo, baa awak ka pai mangaji ko, awak, anak cucu awak. Iyo, Mak. Tu masalah yang tibo ngaji. Baa awak ka ziarah ko, awak cucu awak. Cucu awak tu kan lai bainduak, kecuali pudua induak eh. Kok pudua induak eh? Ah, tu baa pulo lai adek awak Piaman takah tu lah, Mak. Maningga anak awak, awak nyo main cucu. Kan awak nyo main cucu dah. Dibawa aja ayah anu itu awak. Ndak. Ah, tapi kok ado induak eh, ado ayah eh, awak ka baziarah bagai, awak ka sampai puluah bagai, awak ka mangaji tiap minggu juo, gara-gara malengah cucu, berarti cucu anda maambiak anda ke surga. Tu lah banyak basuo kini ko di kampuang ko. Nyo cucu e lah sanak. Neh, baa awak ka surga jo cucu ah. Apalah ka dihantaan lansuang ka takah tu beko. Cucu ibu, lah malampok ibu ka sarugo, kok kareh bana beko. Baso badoa ka Tuhan, ya Allah, ya Tuhan. Ditunjuaklah dek Allah anak itu. Nyo dineh, ko dineh. Nyo karajo, pagi karajo, minantu karajo lo. Oh. Ah, jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, itu orang tua Anda. Malahian awak dulu, Bapak Ibu, bukan mudah. Awak lah maraso sado alah, eh. Mayoritas induak-induak siko 80% lah mancubo manganduang, lah mancubo baranak, lah mancubo manyusuan. Sanang manganduang tu, Bu? Ndak. Malahian sanang? Manyusui sanang? Iyo sakik malahian? Abak e sato malahian? Sato manganduang gak duo malam je? Sato manyusu gak sakali je? Lai ndak? Bentar dah, Bang Kian. Kian. Bentar. Apo lah? Sampiang itu bentar. Kan ndak usah, ndak. Ancak awak tapaluah, pado ndak tapaluah. Ini juga bapak ibu, bapak-bapak yang menghormati. Wah. Jangan buat lah. Satu kene. Yo katigo je. Langsung tigo takajik. Lai sampai kini. Awal, awal apa ya? Yang kira Malalang. Nah. Oh, biaso lah. Ini tak masalah lah. Nah. Nikmat yang kuat tu. Kancang mana iko lo katabang deh. Nah, ini baik-baik ibu yang menghormati, pastikan. Jangan sampai bapak ibu bahwa jaso induak awak dulu manganduang 9 bulan 10 hari, malahian angok di gadaian, manyusuan 2 tahun. Abak e arok lah ka sato, samalam je dak namuah manolong manganduang tu. Nah, awak je lah. Majingik je, Pak Ahmad. Kan rumah ya, jingik je, kok dalam paning jingik ya. Awak dah paneh je, eh. Ajo deh manganduang. Ya, kenapa jingik? Kecek dokter, ambil pernapasannya ya, Bu, ya. Ada lagi, ini saya jangan. Ulang lagi ya. Aja lo lihat. Ndak jodoh. Akhirnyo bapak ibu baoperasi. Tu perjuangan seorang ibu. Sudahlah, iya anak lah sudah nunggu anu lai. Mangalai lah iya anak ko. Manyusuan 2 tahun. Manganduang 9 bulan, malahian angok di gadaian, manyusuan 2 tahun, tigo yang dak pernah dirasokan oleh ayah. Maka Rasulullah memerintahkan, "Kepada siapa kami berbuat baik, ya Rasulullah?" "Ummuka, kepada ibu engkau." "Summa ya Rasulullah?" "Ummuka, ka ibu engkau." "Summa ya Rasulullah?" "Ummuka, ka ibu engkau." Ibu, ibu, dan ibu, nan kampek baru abuka, baru kapado bapak engkau. Kenapa? Apa alasannya? Karena tigo keunggulan ibu daripado ayah. Nan partamo, ibu hamil, ayah indak, 1-0. Ado ayah hamil? Indak. Nan kaduo, ibu melahirkan, ado ayah melahirkan? 2-0. Nan katigo, ibu manyusukan, ado ayah manyusukan anak? Indak. Berarti tigo kelebihannya, Bapak Ibu. Mangko ndak salah urang Minangkabau dapat maambiak suku ka induak, mamuliakan induak. Eh, urang Minang, baa kok ka induak suku diambiak? Ah, jawab. Rasulullah memerintahkan memuliakan ibu tigo kali kemuliaan ayah. Itulah sadai, Pak. Urang Minangkabau adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Nah, salasai kaji ibu. Hormat ka suami, hormat kapado ibu dan bapak. Setelah itu Nabi dibalah. Balah dado Nabi dengan kalimah la ilaha. Sakali lai dunsanak, la ilaha illallah. Banyak juo ni dah, banyak. Apa tu sanak? Nak taman. Si Iko, di bawah jakun ko ado lubang. Kalau kami di Sungai, Tungku namonyo ko cakuak-cakuak lihia. Di bawah cakuak lihia ko ado lubang dah. Dihantak, tak. Dibacokan kalimah, "La ilaha illallah." Lelo ka bawah sudah. Wah. Balah dado Rasulullah, dikaluakan hati Nabi, dibasuah dengan aia talago Zam-Zam. Sungguah kawek nan dibantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguah pun hati Nabi nan dibarasiahan, Bapak Ibu, sabananyo hati kito umat Nabi. Bapak Ibu, liek doa bahati. Lai bara hati wak? Duo. Nan partamo hati nurani, nan kaduo hati sanubari. Duo hati atau satu hati, banyak hati, panyakik hati itu apo ko? Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaa, hasaik, takabua, lobo. Liek do di sana apo siko tu? Berterus teranglah. Iyo tu ado. Mancaliak urang baganak je tiok minggu, hanyo nampak nyo. Patang sudah baganak, lah baganak lo liak. Atau nampak urang ndak baganak-ganak deh, nyo panik lo tu. Ndak baganak-ganak. Bali oto urang, mato e ndak malalok. Mambuek umah urang, inyo nan sasaban mancaliak. Iyo, Pak. Masalah ko hati bermasalah, masalah. Hati jahat, hati busuak, masih pakai alaqatus sauda. Rasulullah dibarasiahkan hatinya, dikeluarkan alaqatus sauda. Sebenarnya bukan hati Nabi saja, hati kito umat Nabi. Kenapa harus dibarasiahan ko? Karena awak ka iduik di dunia sampai ka akhirat. Kalau hati ndak barasiah, susah iduik di dunia ini. Kadang ambo heran bae, lah kayo tapi payah. Lah kayo, lah payah-payah. Sabananyo kayo tu kan sanang tu. Bisa bantu surau, lalu bateras kuat. Bisa mambantu anak yatim. Bisa mambantu pondok pesantren. Tapi kalau indak, lah kayo e tambah picik iduik e, tambah payah iduik e, tambah ndak amuah makan di kadai nasi e dah. Makan di nasi bagaloi piti wak tu. Tambah sampilik Bapak Ibu. Tambah payah iduik e. A sabab e, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Orang yang berpaling daripada Quran, orang yang berpaling daripada ajaran Allah, berpaling daripada Al-Quranul Karim, iduiknyo akan susah taruih. Baru sanang basiko, sanang iduik tu kene susah. Salah lah, ndak sanang, orang ndak susah. Orang ndak sanang, pedomani Al-Quran ini. Awak kan iko normal lah. Sanang awak baagamo Islam, awak pado urang dulu. Urang dulu manggali Quran, kini awak narimo jo bukunyo. Lah salasai rukun wuduak model kua, rukun Islam model kua, rukun sumbayang model kua, Allah model kua, rukun fi'li kua, rukun zikri kua, rukun kalbi kua, ha, sipaik mani nan tujuah kua, sipaik 20 kua, karajo sakitar kua, ha. Lah manarimo je di bukunyo. Urang dulu manggali kitab sanak. Awak lah sanang tingga kini maleh, tingga mandanga kaji ungku we sakali saminggu, sakali barang. Ndak ado doh. La ilaha illallah. Di surau, ah, iyo. Udah pengen surau aku di dulu ini, nek. Kok jauah lo surau gadang, takut pamilih. Pokoknyo lai ado hidayah tu mah, lai ado ini. Ah, lah sanang awak mah, mandanga di muncuang ungku we lai, tu karajoan. Ndak payah lai Bapak Ibu, ndak manggali lai doh. Agamo nan dibuek dek ulama dulu, tingga buek je lai. Dah sumbayang batasbih, subhanallah. Lai ado tu? Tu baco alhamdulillah 33, lai ado? Baco Allahu Akbar 33, lai ado? Lah mandoa basamo lai. Maningga urang lai manujuah hari. Lai manduo kali tujuah. Lai maratuih. Alah, nanti awak tu tibo bilih kecek bid'ah. Ah, jangan lagi apa jahat aja. Manujuah hari tu bid'ah haram je, apa cakiak je pajalan. Diangir lah itu. Bajo. Diangir. Ya, tak lo diangir tu. Kau patah angir tu. Ya, di angin ko baa ko di kan. Cubolah, awak lah mambuek nan lah ditarimo dari ulama awak dulu. Ah, tibonyo maharamkan, maulid Nabi haram, badikia bid'ah, maniniak-niniak ko bisa ko, dak dulu ko doh, kecek, eh. Padahal itu semuanya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah itu, Bapak Ibu, dikaluakan alat tu sudah, lah barasiah hati Rasulullah, barasiah lo hati awak. Buang sipaik mazmumah nan sapuluah. Kizib, kitiman, khianaik, balalu, riya, sum'ah, hasaik, takabua, lobo, tamak. Buangan nan sapuluah ko, ganti jo nan sapuluah. Sidik, tabaliak, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah, baru indah iduik ko, dunsanak yang hadir. Cubo dia, cubo testimoni ka kampuang ko, cubo tes. Awak mananam pisang. Siko pisang jo padi ado. Apo nan ado siko pisang samo padi? Awak mananam padi, tanam pisang rancak nan capek. Sudah tu dimakannyo dek kabau urang. Jawi tu siko, di jawi urang. Makannyo dek jawi. Awak bapadi, dimakannyo dek jawi sapiriang. Baa raso parasaan awak? Lai sanang hati awak? Ndak sanang hati awak. Tando hati awak alun barasiah. Ah, tu, ha, tu nan malakuih namo. Den lah payah mambuek, den lah payah ka sawah ladang, baa kok rimau si anu manumbuak darahan. Kan iyolah tu, itu hati kotor. Ndak di padian, ado ka nampak kok manga di padian. Iyo, dek awak dak rumah tu, tie ndak palua bangih di urang tu. Innalillahi tu ndak tantu dek mangko. Apo dek jawab? Innalillahi tu ndak tantu dek ma datang dari Allah. Iyo, jo ndak jo tunjuakan tu, iyo. Ah, iyo, ndak dicaliak. Iyo, contoh mulai juan nian yang sabuik lagi uni tu sudah. Ajo jauah-jauah je. Oh, ambo jauah tingga siko. Kok di Kota Pariaman ajo lah tingga siko. Awak ni salah. Dia tagak di ombeang je awak. Alah, alah sampai dah jo tu 50% dah. Ko tujuan caro supayo hati sanang. Supayo hati lega. Khairun nas anfa'un nas. Sabaiak-baiak manusia di ateh dunia ko urang nan bisa bermanfaat bagi urang lain. Cubo tanyo ko. Kalau kanyang kabau urang tu pulang, atie sanang apo indak? Kanyang jawie, kanyang kabau pulang lai, sanang atie. Ah, kiro-kiro kalau sanang ati urang dek awak bapahalo apo badoso? Ah, bapahalo awak. Di kok dimakan dek padi wak di urang, dek jawi urang tu, bapahalo wak. Iyo, bana bapahalo, eh. Jan manghino wak, eh. Cek lai, kalau gak tinggi sini, nan manjadian jawi tu sia, Bapak Ibu? Oi, sia mambuek jawi tu? Mambuek padi sia? Mambuek padi Allah, mambuek jawi Allah. Tu dimakannyo padi dek jawi, baa kok awak nan bangih? Bilo uni mananam? Ka sawah uni pai manggarik, kaki uni sia manggarian? Nah, tu. Mano padi uni? Allah mambuek padi tu, mo. Ah, tu mako disuruah juo mangaji. Cubolah bacakak awak jo urang lai tumbuah padi tu liak ni. Mintak ganti wak angku di lapor, kau dikorong, dibaok ka ungku, dibaok ka nyak mamak, diganti di urang. Lai bakelokan awak sudah tu gak 2 tahun nyo tu. Nah, ancak rela saja. Kecek guru kito siko, indak buliah sudah padi, sudah bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia saja dahulu. Oh, iyo, takadia Allah, baa kok awak manyong-nyong nyo kita lagi bacakak. Baa kok ndak bakasapoan, baa kok badandam. Di ma kaji nan dipasang dek guru awak tu, di ma kaji? Kaji nan dilakian ka awak tu, nan pamintak tu. Jan salahan ungku, kadang-kadang awak kandak amuah tu mintak kaji di ubili lah banyak gitu. Kau mangaji-ngaji biai beko, mangaji tarikaik, kau gilo beko. Kalau iyo gilo mangaji tarikaik, baa kok ndak ungku ko gilo dulu? Kan bisa utak waktu wak puta tu. Kecek urang kalau mangaji tarikaik, wak gilo, wak. Tu ungku ndak gilo. Kutu kan urang tu lah. Yo. Aduh, gilo, eh. Ambo lah gilo dulu nyo. Ambo mudo lai, umua 18 tahun, biai lai kecek Buya. Umua 20 tahun lah, kurang lai kecek Buya. Nah, tu gilo-gilo sampai kini tu. Lai pernah tadanga dek awak Muhammad Arif gilo? Ungku Sati tu gilo dek kau kini lai. Alah, bakabeli anu, ai, bapasuang. Aduh, tak alah, aduh. Baa tu, Tuanku, ini perangkap setan. Setan tu kalau dapek urang ko ndak kenal jo Allah, ndak edoh. Kalau dapek dek setan ko awak punyo dunia ko soe ndak epak. Tahukah anda, dunia ini ndak ado bisa kuaso awak ciek alah juo doh, ndak lo doh punyo awak ciek alah juo doh. Apo kecek Tuhan? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan di bumi. Kalau bahaso awak, punyo Allah sagalo lahai. Kalau punyo Allah sagalo lahai, ado jo punyo jo itu jo? Dah. Kama Pak Iye kecek. Itu pangadai lah kita. Ndak ado apo punyo tu, ndak. Kalau ado punyo awak, cubo caliak, ma nan punyo awak. Cubolah. Sawah jo ladang punyo awak, ma, bilo awak buek. Anak awak punyo, ma, cubo caliak, ma anak nan awak punyo sabananyo. Ndak ado doh, Tuanku. Di baa nan sabananyo supayo sanang iduik ko? Barasiahkan hati dengan mangatakan, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Milik Allah, punyo Allah, lahu ma, punyo Tuhan sagalo mano yang ado di langik, sagalo mano ado yang di bumi. Kalau punyo Allah, padia je lah bak nyanyo Allah. Bak nyanyo Allah, kalian ngarati doh sanak masiko? Bak nyanyo Allah ko bak kato Tuhan. Kok sakik awak, cegak, sia mancegakan? Kok sehat awak, sakik, sia manyakikan? Di tanaman urang rumah awak ndak? Dikajo dek urang ndak? Dibaco dek urang, oh, doa karena panah, panah, pandang, bari pai sipai tulah, tibo tanah, tanah lambang, tibo gunuang, gunuang butuah, tibo batu, batu balah. Kok takuik tanah ka lambang, tibo ka di batang tubuah, sanunan ka lambang, kok takuik aia, kok takuik aia, tibo ka di darah, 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 darah. Dah itu sakik awak tu. No, I can of the pedang. Ambo ndak ngarati bahaso itu. Ambo baco gitu. Ah, ingat itu baik-baik. Jadi pulang di surau ko ndak ado dendam lai. Ndak ado sakik ati lai. Ndak ado doh lai bangih. Anak ka dibangihan, urang mambuek sakandak, eh. Ko lah tinggi bana gaji siko, Bapak Ibu. Ambo ndak ingin doh, Bapak Ibu, di kampuang-kampuang, ado nan ndak bakasapoan, ado nan ndak namuah mancaliak, ado nan sampai tulang dalam kubua putiah ndak ka basapo. Apo bantuak e beko ganti tu? Lah putiah dalam kubua tu sapo? Memang ko. Tapi salah jadi tu, eh. Lah, ini hati, Bapak Ibu. Kalau hati lah barasiah, muko akan janiah, mukasuik sampai nan diama pacah. Tapi kalau hati busuak, muko buruak. Yo bana, yo bana. Kalau hati tu lah bermasalah, hati lah busuak, hati ndak tanang, hati bacingkaruik, hati lah bangih. Siko lai, ba lateh ba, ngih lateh ngih, ba, ngih. Nah, salasai Tuanku, lah barasiah ati Tuanku, lah barasiah ati, oke. Dikatuik dimasuakkan hikmah, iman, yakinan, Islaman, dan panyantunan. Dijapuik, dikatuik dado dengan kalimah la ilaha illallah, distempel pungguang dengan khatam madabuah, dijapuik burak ka sarugo. Ambo mancaliak jam ni apo lo dong ni, Bang? Masalah jam baru caliak lah. Ambo takuik, Bu. Beko lah ko bana ibu nan susah. Bisuak ibu ka karajo, anak-anak ka basakolah. Atau mangko ambo ndak buah lamo-lamo tu ngaji tu. Ngaji tu sajam, Bu, tu lah kuek, Bang. Kalau 2 jam beko ibu lalok je tadi. Atau ambo ngaji tu ibu lalok mangan. Lah ado nan lalok? Nan sakik ati mancaliak ambo ado dah? Lah barasiah mah dulu ya, ya, thank you. Lah, kadang-kadang awak lah payah barasiah nyo, tetap kita kaitu tu kok dipareso. Nah, sudah tu Bapak Ibu yang berhormati dijapuik burak ka sarugo. Tibo burak di adapan Rasulullah. Kato nak Jibril, "Irkab ya Muhammad." Baso awak e, naiaklah ka ateh burak Muhammad. Oke, Jibril, naiak ka ateh burak. Tibo di ateh burak malompek, syuing, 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 syuing. Tak. Sadatiak, Pak, tembus 478 kilometer labiah kurang. Dari Makkah, syuing, tibo di Taibah. Kecepatan burak itu sacapek pangana. Ambo siko gini, Pak. Ambo kana Ka'bah, tak, ah, tibo di Ka'bah. Ambo kana makam Rasulullah Madinah, tak, ah, tabayang salah kamari, Pak. Makam Nabi tak situ. Ko mihrab Nabi, ko mimbar Nabi baco khutbah, antara mimbar dengan dindiang musajik itu raudah, di sebelah dindiang tu makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bara capek ko, tak, ah, tibo langsung. Takana, tibo di tampek, tampek ana takana, tibo langsung. Tu kecepatan burak. Melebihi kecepatan angin, melebihi kecepatan kilat. Burak tu artinyo kilek. Ah, tibo situ langsung. Inzil ya Muhammad, turun siko Muhammad. Turun Nabi situ. Fasalli rak'ataini, sumbayang duo rakaat siko Muhammad, jadi kato. Sudah Nabi sumbayang duo rakaat, naiak ateh burak liak, cako, oto ko jo, lah sudah ko jo, naiak ateh oto liak, tibo di oto liak, bawa motor Jibril, tak turang pe mayang itu mai. Di tawang itu mai, di mana mayang itu mai? Tu yo lah tahu, oto. Sakali tu jo itu. Engkau sumbayang tu, salat Muhammad, sallaita bi Thayyibah. Engkau salat di Thayyibah. Di situ engkau nanti, wahai Muhammad, akan dikuburkan. Tampek engkau sumbayang tadi tu, di situ engkau nanti akan dikuburkan oleh umat. Oh. Artinya apa? Nabi kama jo pai, apo jo karajoe, dikanae iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo. Bismillahi tawakkaltu. Aku sarahkan diri aku kepada Engkau, ya Allah. La haula wala, tidak ado dayo, tidak ado upayo, kecuali kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa ka bajalan. Ado lo ditunjuakan dek ungku, inyiak awak ungku, langkah ko langkah Ali, tampuah ko tampuah Muhammad, iya Rasulullah. Jadi juo tu, cuman nan rancak e, doa inyiak ungku Salih, atau doa Rasulullah, Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata billahil aliyil. Nah, artinyo Nabi maingek kapado sagalo kito nan hadir. Apo jo ka dibuek, kama jo ka pai, tolong kana iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kalau takana bangko, mati di jalan anda sengsara. Tapi kalau takana iduik ka mati, takana Allah ka bajalan, kok mati awak dalam perjalanan, dalam ridho Allah. Lai picayo awak tu? Jan lupo-lupo mambaco bismillahi tawakkaltu. Awak lupo tapi tak mau. Ana takana doh ka bajalan ni. Awak cari ubi, ah, kok dapek ubi di kok gak buka gua kan. Bo ko jalan tibo panai dulu. Yo, kocak suami, bo ka bajalan takana sakali laki deh, paliang-paliang pajago, duduak rumah ibu kayo. Itu yang paling pengen, dak takana di jodoh, berjalanlah engkau dengan Allah. Dilangkahkan kaki sarato Allah, digarakkan tubuah dengan garak kudarat Allah. Takana sasuatu dengan makrifat yang diberi oleh Allah, mandanga talingo dek sami Allah, bakato muncuang dek kalamullah, maliek mato dek basir la ilaha, maka artinya jan lupo kapado Allah. Surah tu lompek kaduo tibo Nabi di Taibah, Madian lai. Madian ko tampaik sajar Musa, panjang sajarah di siko, kito tinggalkan saja. Sudah tu tibo Nabi di Madian, Bukik Tursinina, dan Baitul Lahmi. Tibo Baitul Lahmi ko tampaik lahia Nabi Isa. Dari Baitul Lahmi sampai Nabi ke Masjidil Aqsa. Ko dibaco tadi di adiak ambo, "Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa." Antaro Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan di sana. Nan partamo nampak Nabi jihin pirik. Pernah urang siko mancaliak jihin pirik? Mancaliak antu suluah pernah? Lai, di ma? Di aia. Urang kaia tu. Urang kaia. Pagi basuluah je, tu urang kaia. Halummi ya Muhammad. Kecek jin pirik ko, samo awak Muhammad. Semua. Kato Muhammad, "Ya Jibril." "Siapa ini, Jibril?" "Iko setan ko, Muhammad. Iko adalah iblis." Balsir. Lanjut sajo, tetapi taruihlah Muhammad. Jan baganti. Kalau baganti engkau, ya Muhammad, seluruh umat engkau, khususnyo urang Batang Piaman, dapek dek Ubilih nanti, Muhammad. Kalau baganti engkau, sadangkan baganti engkau, lai banyak juo nan dicucuak dek Ubilih. Ndak cayo, caliaklah. Banyak manusia, bapak, ibu, masyarakat muslim, nan manuruikkan kahandak iblis daripado manuruikkan kahandak Allah. Caliaklah kini ko indak. Ari ka bulan puaso, jan pakai mic, bising urang die. Cubolah bayangan, anjiang tu lah banyak di rumah, aja bajalan, jan bajalan, Pak. Iya. Wilih jan. Iya. Saling mangengkeang je anjiang tu salah, ndak bising awak die, aja. Manggabo menteri, oh, si anu, ketua LKM, atau Lembaga Kemasyarakatan Minangkabau, yaitu Pak Fauzi Bahar. Fauzi Bahar. Haram urang pai ka kampuang den. Cubo ang ka pai, den dabiah. Masa pikir, yang mana terus? Dia tak tahu dia. Iyo, tak tahu dia. Anu itu ko, banyak manusia nan baikuikan pandapek setan daripado nan diimbau oleh Allah. Azan, cik pun dak indah azan itu. Ado umpamo dek jo suaro anjiang. Astagfirullah. Menggugat Sumatera Barat dan Aceh. Insya Allah negara-negara lain akan menggugat Bapak. Ini yang pertama kan Aceh menggugat. Sudah tu Sumatera Barat. Duo yang kuat-kuat Islam di Indonesia ko, Sumatera Barat, Aceh. Apa yang terjadi, Tongko? Minsan waswasil khannas. Di hatinyo diwewehkan iblis dan setan yang mangecek semua. Hati-hati, bapak-bapak, ibu-ibu. Kecek awak-awak di padian je tidak. Anda dilihat oleh Allah, Anda dilihat oleh iblis, Anda dilihat oleh malaikat, di mana saja, apapun pekerjaan Anda, hati-hati, jangan sampai terjerumus ke maksiat. Ini dunia ko sabanta, ibu-ibu. Kayo sakayo-kayo urang, makan e samo jo urang banyak, ibu-ibu. Ambo jo Satribun makan, bapak ibu, samo banyak makan ambo jo inyo. Di betina kayak gitu. Katonyo makan, ambo sakali lah. Jo Jukuni tu, tak kato jo Bupati, Jukuni makan apo lah tu jo, nyo, ado banyak makan e lah. Sia lai kayo, si Basal, nan kayo tu dalam tu, pakai indah kargo, samo makan waktu inyo di Jakarta. Biaso jo nyo, tak katuju samo jo. Urang kayo mamasak samo rajaki datang Allah jo, Bapak Ibu. Tapi bantuak e banyak dinyo. Awak lah paniang tu, ndak talakik sumbayang dek ka sawah, ndak talakik ka surau dek mangaleh, ndak talakik mangaji bawirid dek gara-gara dunia. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Ko tibo beko dunsanak nan datang mamukuik. Ko tibo nan punyo datang manjapuik, ah, nan ka dibaok jo. Ah, bantuak e. Mak, baru bagi je ka motor. Kalau mau, ada masuk punya mau. Mangi je betul eh. Itu bana-bananyo lah. Kok tibo yo, nan mananam tu mancabuik. Kok tibo nan mampunyo manjapuik, ah, ka dayo dek awak. Ai, kok boleh kayak mau, banjuran yang bawa. Den mamak, den bupati, den bupati lah, habis sumbang tu bupati mah. Sumbang kan banyak sekolah. Ada dek mamak lah mati tu lah. Mati nyo. Oh, mangakai, wah, bagayo ka bagalek, kai dek bagalek je lah gayo, nan jaleh mati. Mana? Bang. Indau je jauh. Indau, indau di dendau je. Sampai lagu dia indau, indau. Indau tu bahaso lamo lah tu. Ado tu si boleh. Indau. Indak salah tapi indauan. Ha. Tinggi sana. Kalau dapek diubili, nan buruak manjadi rancak bantuak e. Kok dapek dek setan, nan elok jadi buruak. Tu bini punyo karajo tu. Tu fungsinyo Quran dan agama dan ulama main awak. Kecek awak nan awak buek tu lah batua. Kecek awak nan awak karajo tu lah bana. Kiro e ado yang manyusup di balakang. Ado di balakang tu ko, setan. Setan ko nan katuju dek apo ko? Awak bacakak badunsanak. Awak lago pagai baanak minantu. Awak jadi urang pancekek sampirik kariang tu lah katuju di bini. Oh. Urang pancekek, al-bakhilu la yadkhulul jannah. Urang bakhil, urang pancekek ndak ka pernah masuak sarugo. Urang pancekek dibanci Allah, dibanci Rasulullah, dibanci ulama, dibanci masyarakat, dibanci oleh urang pancekek. Dah jayo uji lah. Awak mamak urang pancekek, lai sayang kamanakan ka awak? Awak laki urang sampirik kariang, lai sayang bini ka awak? Awak kakak urang pancekek sampirik kariang, lai sayang adiak ka awak? Manga adiak, manga urang lain, manga kamanakan, urang cekek ka urang cekek je banci jo jadi. Jadi cubo lah, Mak. Cubo kami jo Pak Sawir, Pak Sawir sampirik kariang. Tibo ka nasi, namo awak sampirik kariang lo. Ah, lah satu mobil ka sungai ya, aduh. Nanti cici buah tu. Maka sudah ni namo sokok. Di telepon waktu dia mati dia, orang cekek. Urang sampirik-sampirik, pambangih, macam pambangih lo. Jadi urang pasampirik itu mako disabuik dek Allah, ndak pernah masuak sarugo. Ah, urang pamurah ko dulu nomor satu sarugo, Pak. Urang sarugo, oh, mino tali pamurah deh, dah. Urang pamurah ko juara satu sarugo, Bapak, lah dijatuahan tu mah. Haji yang mabrur, alim ulama, kayo pamurah, mati syahid, samo-samo nak masuak sarugo dulu. Eh, awak baa ko dulu nak masuak sarugo ne? Ambo ko kan urang mati syahid. Tu baa, masuak sarugo dulu. Sia manyabuik? Ungku manyabuik. Ah, haragoi ungku, mangalo dulu awak pado ungku. Oh, iyo, eh. Tibo lo ciek lai. Awak sia? Ambo ko adolah urang kayo pamurah. Tu baa, masuak sarugo dulu. Iya. Ndak bisa. Kenapa? Sia mangkito ka awak? Ungku, ah, haragoi guru, mangalo dulu pado guru. Jadi, lalu, nan katigo, sia lai? Urang mati syahid. Haji yang mabrur, eh. Awak haji yang mabrur? Iya. Sia masuak sarugo? Ungku. Tunggu lo, hormaik guru. Ah, kini sia lai tingga ulama? Ungku, ungku lo masuak sarugo, ungku. Ndak. Bialah. Ambo ndak ka bisa wirid. Ambo ndak ka bisa maaja. Ambo ndak bisa manyampaikan kaji. Kalau urang kayo ndak amuah basadakah, mambuek surau. Di ma awak ka wirid? Surau ndak ado amuah urang sadakah, ndak ado buek. Mako kaum muslimin ndak amuah. Mambali keramik ka sapetak ndak amuah. Masa kalau tiang ka sameter ndak ajan. Dek ado urang kayo pamurah, dapek ambo manyampaian kaji. Ado ululah urang kayo pamurah. Ah, masuak urang kayo pamurah. Duit bausaholah jadi urang pamurah. Urang pamurah ko iduik sanang. Anak basamo ni ko bibi tiwa, dek sanang awak kayo sanang ko, pamurah ko. Cubolah. Tibo urang rumah awak ko testimoni. Diantaan dek awak aia dek urang lai. Cubo tanyo ambo. Nan sanang ati awak diminum urang aia awak ko, apo indak? Oi, urusan nak, diantaan urang jamuan aia nasi so makan, dimakan dek urang lai, nan sanang ati apo indak? Tando awak urang sosial, urang yang bahagia. Di urang pamurah ko sanang, dimakan sanang ati. Tapi kadang indak, diantaan lah, awak tigo sahari diambiak urang tu kapalo, kapalo. Cana itu minantu, eh. Di tatiang itu nada di lumau di pajalan. Alah, iya. Pasampirik kariang. Kajai balapi. Lalu cari terangan di preman ko, jaguang. Paja jaguang, weh. Ha, hati-hati dosa raya. Sia punyo karajo ko? Anda dimotori oleh setan. Kok akhir-akhirnyo rezeki kau? Bisuak apo makan lai? Kau urang barai? Mako pacik ni karajo. Ndak buliah kau berai. Ganti aja. Tu bilihnyo je lah, Kak. Tapi kalau awak tahu, Bapak Ibu, bahwa semuanya sudah ada yang mengatur, bahwa rezeki anak pesantren ado rezeki, anak nak kuliah ado rezeki, iko kamanakan ko sakali sabulan kadang tibo rumah awak ado rezeki. Kalau kita yakin seperti itu, kita ndak ka pacik sampai kariang tu. Kenapa? Semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sudah tu nampak dek Nabi, Bapak Ibu, urang manyabik padi. Urang pamurah ni ko, sakali manyabik, mananam sakali, manyabik jo taruih lai. Siapa ini Jibril? Ini umatmu Muhammad. Alhamdulillah. Baa ko elok ko nan nasib eko, sakali batanam, manyabik sapanjang masa, Inilah umat engkau, nan lai amuah basadakah di jalan Allah Subhanahu. Nampak ado tu malakak kapalo lai. Ah, balah kapalo lai. Insya Allah. Ra, nyo pakai pato tu. Pato tu masih pato. Mati lah sekali. Parokok lah nak. Ta, balah. Ra, pacah. Astagfirullah ya Jibril. Ini siapa ya Jibril? Haza ummatuka ya Jibril. Umat aku ko, iya. Masa kok kapalo dipacah surang? Kok urang lain malokok jo tu biaso tu nyo. Ba pacah baru dari urang. Kok indak inyo surang nyo? Ah, lah. Ra, pacah. Apo? Kapalo itu lah. Langsung dicontoh oleh dia. Ah, ini siapa ini Jibril? Kerjaan apa ini umat saya? Bako kapalo dilakai surang. Ikolah umat engkau ya Muhammad yang di ateh dunia kaniang iko ndak pernah samo tinggi dengan ampu kakinyo. Baru sana ambo di Batang Paiman lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki. Bilo sumbayang salah, Wir. Sumbayang mayik baca tu. Ado si mayik pakai sujud. Allahu Akbar, tibo di pauik mayik. Wakatu bilo nan samo tinggi kaniang jo kaki? Wakatu sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ndak abih doh. Di. Abih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Hamdihi ya, hamdi. Maha suci Allah, puji bagi Allah yang maha tinggi, Tuhan. Ah, tu yo samo tinggi kaniang. Kaniang ciek, buek malakok, kada basujuik, iduang ciek, tangan duo, lutuang dan duo buah kaki. Kalau ndak malakok itu sujud anda batal. Kalau sujud urang balakang caliak. Itu masih awak. Caliak urang balakang. Samo je bawa je. Atau kan bawa doa aja. Lah, yo deh, yo, Pak, ayo, Pak. Samo jo baruak lah, hari kecek ni. Tapi sakali kini ambo maaf, aku sudah jadi. Yo, urang saya sakali maafnyo, jangan dendam lo, eh. Mana urang baruak hari kecek tu, bisuak, bisuak, takuik je lewat, eh. Takuik rupo je ni. Tapi sakali ko ambo maaf, tapi sudah janjo rupo je ni, kecek rupo. Lah, ulang baliak, dunsanak ambo yang menghormati. Siapa dia ini? Orang yang tidak pernah sholat, tidak pernah sujud. Kapalo iko lai gadang, utak e lai gadang, tapi indak dipaguno deh. Liek do kapalo awak, apo namo dalam utak tu, dalam kapalo tu? Utak jo banak. Utak, lai bautak awak lai. Tapi baa kok ndak buek sumbayang. Aku mah kapalo ko utak, balah. Rap, hancua. Palo e lai, alah palo urang, palo e lah. Ini namo ajo sumbayang. Tapi kalau Oh, juara satu, eh. Iyolah. UMP lah. Ah, baso e kurang. Nah, sabalun tu sampai ka tu, ya lah. Kalau bakawan, ado baso UMP tu, UMP. Baco UMP ko tu, biaso aja mah. Yo main tu dah tu, ya. Baso tangan aja main aja. Ah, makan babi ustaz. Sapi. Ajalah sakik. Landeh tu maksud. Landeh gadang, landeh ketek. Ayo, minum, minum. Mana? Agak tu minum dia ngomong apa depan. Ah, baduo nan jahek. Awak kan nak manonton, sakali nampak tu kan jadi pangaja. Apo dah samo sajo. Sakali dicaliak tu jo alam takambang jadi guru, ya. Kalau nampak salah tu, jan sampai tabuek dah. Kalau tabuek tu masuaknyo salah, tapi lah suangko. Iko awak babahayo. Awak lah jaleh salah pilasuah soe. Au urang itu. Kan ironi tu, impossible, paham aja? Balawanan apo tu, Pak? Lah jaleh salah, lah jaleh doso, lah jaleh maksiat, tapi kok taraso lasuah. Au urang, eh. Yo, yo, bana jawaban tu ajo lo. Satu-satu meja. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin dunsanak ambo yang hadir, kalau iko yang terjadi, sumbayang ndak amuah, mangaji ndak ado, cubolah pikia, kok pulang ka rahmatullah, a nan ka kito bao dunsanak? Manuruik pasan nan biaso, kampuang di siko ko bajalan babuah batih malenggang. Pulang ka Jakarta, a dibao oleh-oleh dunsanak? Iya, pulang di Pakanbaru, a kito bao? Anek nenak. Antiang lo inyo, eh. Nenas, Bang. Ambo nan mangaji di Jakarta, nah, ceramah ado pakai nenas. Aneh-aneh maksudnyo. Tadi ambo di Dharmasraya, apo, Bapak? Di Palu Pasaman, patang di Dharmasraya. Ndak ado nenas-nenas. Alah, Allah. Pulang dari Pakanbaru, a dibao tu, naneh. Pulang dari Medan, a dibao? Yes, salah. Pulang di Padang, a dibao? Kuang. Pulang wak di dunia ka akhirat, a dibao? Lamang ko. Awak air lo, tadi ko maningga lamang ko. Apo? Amal dulu. Woi, lamang amal. Oke deh, ambo tarimo. Kok nyampang kito berpulang ka rahmatullah bisuak lusa dan minggu katibo, alah cukuik amal nan ka dibao? Alah cukuik nan ka dibao? Mulai dunsanak start dari kini. Jangan biarkan diri ndak sholat. Maaf ya, agak kareh saketek. Urang yang ndak sholat sama dengan meracun dirinya sendiri. Kalau mau sabuik kok kareh bana. Lito ini dulu sana. Jadi, kecek Allah, kalau ndak ka barubudiah, kalau ndak ka manyambah Allah, kalau ndak ka sumbayang, kalau ndak ka patuah, barangkek di dunia ini. Berhak ndak Tuhan mausia awak kiro-kiro? Sabab nan mambuek bumi ini Allah. Kama awak pai? Pai awak ka Malaysia, milik Allah. Ka Singapura juga milik Allah. Teh bulan tu ko punyo Allah juo deh. Kama pai? Cubo bayang bebo, awak tingga di rumah urang. Makan di agiah urang, minum di agiah urang, listrik tingga makai, aia tingga makai. Tu disuruah dek urang manyapu laman gak sakali, dak ajan. Diusia dek urang dak amuah lo pai doh, baa awak sabananyo. Tando baa awak sabananyo. Indak ba. Iyo. Cubolah. Pagi sarapan, Allah bagi rezeki. Lah gadang nan dak babini, diadoan urang, diadoan dek Allah parampuan cantik. Litak pauik nasi, ditumbuahan Allah bagi dalam sawah. Alai. Ah, kekurangan den kecek Tuhan. Semua yang kamu butuhkan, semua yang kamu perlukan, aku berikan, kata Allah. Tapi satu permintaanku, kenapa engkau tidak mau? Maka Allah marah. Kalau Allah marah, sia nan ka mambujuak? Kalau Allah marah, sia nan ka manolong? Polisi marah, tantara marah, bisa awak berbuat baitu ini. Ambo patang ka pai ka Dharmasraya, lah pasien ko, jar. Ambo galak, pasien dulu dek Pak Hafiz, lah, jar, ambo galak. Ka pai lah itu. Dak perlu baruto, Pak Sabir. Alah, baruto, Pak. Sabir. Suntiak dulu dek Pak, tapi, oh, surek ado. Sanang ati dengan transparan. Sudahlah membohongi diri sendiri, bajompak di ati tu. Sabananyo anu ado, kecek lah. Tapi surek ado. Aku surek. Pai ko, pai ko. Ya, kalah lah. Dek awak, cuma tanyo-tanyo je. Jadi, pai ngaji kan Dharmasraya, siang-siang ditanyo. Alah, alah, ui, panah. mambunuah ambo. Dari dulu deh, ambo nak buat. Mulai jam 9, 10 sudah jam 11. Nah, tugas ambo sampai selesai. Tadi ambo lah minta ka Angku, sakuduang surang Angku, ambo asal Angku mirek anak lo ambo, ya. Kalau ambo sudah lewat sementara sudah. Angku sakuduang Angku, ya. Ambo lo sakali. Angku lah mati, ya. Oh, iyo, ambo lo pakai tetangga tu, iyo, ambo lo. Nah, orang yang tidak sholat berbahaya, tau. Bos, ambo yang cerai. Orang yang tidak sholat putus hubungan dengan Allah. Sumbayang kalau ndak tabuek, agama hancur. Man aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad hadama din. Orang yang tidak sholat tidak beragama. Orang yang sholat, orang yang mendirikan agama. Nyato hadisnyo Rasulullah sahih. Sumbayang beragama, ndak sumbayang tidak beragama. Kama jo pengadilan daerah, anda kaduan, tetap jo anda yang kalah. Yang sholat terjadi. Sholat tu arti berhubungan jo. Berhubungan dengan Allah. Kalau salawat artinya berhubungan dengan Rasulullah. Kalau silaturahmi berhubungan dengan sesama manusia. Bagi ambo kumaha jo, kumaha uda, atau uda kumaha ambo silaturahmi. Apo hubungannyo ambo tu mah? Alhamdulillah, ambo singgah di rumah tuanku. Ah, lah, bersilaturahmi ajo jo ambo. Wah, ambo takana ambo tu. Ah, basalawat awak berhubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Ah, sumbayang awak terjalin hubungan dengan Allahu Akbar. Ah, tinggal mananyo ka guru lai, sia disambah. Di ma tagak manyambah, apo isi sambah, dan baa bana urang nan manyambah jo urang nan disambah. Lun ado batanyo lai doh tuanku, awak egois. Wak anggap ungku-ungku kami buruak-buruak ko, kaji kami ndak paguno. Tahukah anda, kalau nan disambah ndak tantu, nan manyambah ndak jaleh, isi sambah ndak ado, manga namoe, cubo agiah namoe. Kalau lah tantu tu kan mati kan teman serem ko. Atau jo. Ayo lah, itu. Jangan, jangan. Ah, itu perlu. Capek baca ko. Nah, namuah baca. Nah, buah itu dulu dipaso-paso. Nyawa disalahnyo jo, kalau amuah nan ndak salamaik itu. Kalau ndak amuah tando nan ndak salamaik itu. Sabab dari tu dia pun cie-cie. Ali date a, min dapamuah. Ah. Kalau ndak amuah, yo udah. Nah, setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin, dan di luar, di dalam, di mana saja Anda berada, menyaksikan kami malam kini, pastikan awak sumbayang limo kali sahari. Kalau ndak sumbayang awak, baa tu tongko. Ya, pahala banyak pun sumbayang. Apo beda awak jo nan lain kiro-kiro? Cubo tanyo bisuak. Basobok dek wak jawi, jawi makan padi tadi takana ado. Tanyo anu, weh. Tanyo. Jangan, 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 jangan. Nyo gak baca, apa nyampe tu? Dah, mau boleh tu nyampe tu, bagus tu, apa? Weh, baa ndak suruah urang ko? Aje jawi, aden kandak urang doh, Mak. Lamak lo caronyo. Oh, gitu. Ninyo kandak ndak urang jawi ko, mako indak ka Mano sumbayang yang iyo den kandak urang doh, Mak. Nah, jadi nan indak sumbayang ko adalah indak karano we ja. Wah, kok gak kayak indak, kayak gitu, Bu. Standar aja kaji. Baa lai manyampe ni. Ambo caliak kini urang sumbayang ko bantuak indak paralu bana. Sumbayang, sumbayang manusia dulu payah sumbayang dulu lah. Payah iduik eh, paling. Mamanjek bawak jo kambia karajo dapat. Sumbayang rajin lah. Iyo, bawak tu dipanjek, eh. Maaf jo. Suwe bawak mamanjek kambia. Aja ni remeh lah tu, Pak, urang manjek bawak, eh, urang manjek kambia. Urang mamanjek kambia tu tinggi ilmu pado awak. Ambo sandiri kalah. Ambo lah testimoni lah cubo-cubo. Tibo di kampuang latakan sorban di oto, Pak. Awak kena turun, Pak. Kita kan, bukan tukang bawak, aku mah jumbo. Bawak pacik dia, Pak, tadi dia. Mudah. Ah, kacik bawak. Ambo heran juo, kan. Kiro nan bawak ko ndak tantu nan ungku deh. Ungku eh, ni nango eh. Ko sagalo baruak. Jadi kalau baruak ko ndak ado manunggu, ndak labai ni amak-amak mangecek, wali korong mangecek, Muhammad Arif, Tuanku Baru Tadi mangecek, ndak peduli, kalau ndak baruak tetap malangoi. Iyo nah. Jo lelok jo kanai baruak. Ha, lau-lau liek bapak-bapak, ibu-ibu, mandeh-mandeh, dunsanak, pusako, sumando yang kami hormati. Setelah itu, Nabi mancaliak urang manggumeh muko. Ado kukue 10 dari timbago bagasong tu dek kangen. Dari api narako jo, Pak. Si, anu, kukue 10. Digawik ko yo. Ah, dihelo ka kalua tulang. Taruih lo ka dado ko, payudara uruik. Mamakiak kasakitan. Elok lo dia jo, digawik lo dia. Elok lo dia, dirumeh lo muko dia. Masya Allah ya Jibril. Ngeri ya Jibril. Ini siapa Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Ah, karajo umaik ambo mako muko ko dirumeh ko Jibril. Iko umaik engkau nan suko ba dateh ba, ga da bangun, jiang dateh jiang, bangun. Iya. Sia nan dipagunjiang tu? Nan dipagunjiang tu sanak eh. Urang kampuang eh, sapadan palak eh. Ndak jawab kan, pagunjiang tu ndak jawab. Sanak ibu eh, sumando eh. Laki si anu tu di kawan ah. Caco lah macam tu. Baa. Cubolah bayang di kawan ah. Awak sinan di kawan ah. Ah, makan ado lulu eh samba sadoalah. Macam tu contoh. Iyo, iyo. Udah nampak udah di kau sakali dulu tak atu. Oh, patuih. Ndak taraso geri tak ado itu aja. Lah jam 11 lagi langsung aja tu. Induak tak atu di kau tu. Tu bako tahu ni, tahu lah, eh. Nah, gunjiang. Tahukah anda, bagunjiang itu Allah ndak bisa mengampunkan dosanyo sabalun awak minta maaf kepada yang bersangkutan. Contoh, ajo pagunjiangan ambo beko. Sudah tu ajo sadar, minta maaf ka ambo. Ah, kecek ambo, ah, pailah jo ka balai lah, balai Ampadu atau balai Padang Sago, bali bulu ayam agak 2 kilo tu. Bali bulu ayam. Ah, ko kuah lah, bagian ka urang di balai tu bulu ayam tu cek surang. Bagian. Lah, lah bagian ko, ah, piliah dek jo sadoalah ini. Ni bisa mamiliah dia. Lah dibagi urang banyak tu, tu nyo lah pai ka umah surang, kama ka dicari dia. Takah tu pagunjiang urang ko je. Dipagunjiang urang ko, ha, alah sabuik-sabuik urang, sabuik-sabuik, sabuik urang. Tu beko awak kecek ai indak lai. Wak minta maaf, baa maaf dek. Lah batebar kaba di kampuang ka pangunjuang ijau takulai wak. Jauah rancak nak bibia wak barusi, nak bagincu, oh, yo, yo. Liek kami laki-laki, walaupun itam lah, diokok bibia kami, tapi seksi. Iko lah malemo-lemo, bodoh. Kalau nan pagunjiang tu jo bara, jo karancak muncuang asam bibia sauleh, nan pagunjiang tu jajo aja dia. Jajo aja dia. Bicaranyo tu suah. Mampakecek urang tu, kanape urang ko buruak sadolah e, urang ko ino sadolah e, wanyo je dek e, nan elok sorang. Ha, iduik sorang tu sampik bae, iduik samo lapang-lapang, cubolah kandak tu. Urang jawab, "Apa ini? Kenapa? Masa hidup sendirian?" Sampik, duduak sorang sampik, ndak tamakan utak e. Ma duduak basamo lapang, tabaliak baa urang Minang, ndak tabaliak doh, Bang. Cubolah sorang je sarak mirai, undang ungku sorang, danga kaji ungku tu sorang, cari pitih sorang, tolong ungku tu sorang. Baralek tak kato lo, undang urang sorang, jadi pulai lo sorang. Tibo urang salam sorang, kiro si sorang, dalam awak cakap. Tu kalau basamo, ado ungku, ado labai, ado mamak, ado kati, ado sagalo macam, ah, indah tu sajo. Lah, hati-hati, la yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan gunjingkan, jangan buka rasio, jangan sabuik kasalahan urang kapado urang lain. Kenapa? Ndak bisa dimaafkan Allah sabalun dimaafkan oleh orang bersangkutan. Ado jayo tu minta maaf ambo Uni, lah tarosok muko Uni patang, lah tasabuik dek ambo laki Uni takatun, takatun, takatun. Yo, takatun, takatun, sabuik dah, sabuik dah. Ah, kecek paja tu. Ambo amuah mamaafan Uni nyo, pi saraik Uni bayia ambo tigo ameh. Harus bayia. Ndak kana mari bagunjiang, cuma murah doso gunjiang. Kau urang banyak disabuik kasalahan urang lain, namonyo, wah, malu, eh. Kadang baru di Facebook, kadang pindah ka Messenger. Di Messenger pindah, pindah lo minta nomor WA. Di WA langsung lo video. Kan iyo lah. Nah, ini pernah 17, Bapak Ibu. Duo nan rancak, 15 nan buruak itu, aku tibo Nabi di Masjid Aqsa, tibo di Masjid Aqsa, sumbayang Nabi duo rakaat, turun janjang ka langik, batamu ameh nan kaduo perak, pacik-pacik di ameh, pacik bijak di perak, langik batamu Nabi Adam, langik nan kaduo basamo Isa Yahya, langik nan katigo basamo Nabi Yusuf, langik nan kaampek, nan kalimo, nan kaanam basamo Nabi Musa, nan katujuah Nabi Ibrahim alaihis. Taruih ka Sidratil Muntaha, Muhtaraman, tibo di Hadratul Qudusiyah. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullah. Salamaik datang kau, wahai Nabi, rahmat Allah kepada engkau. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Ndak ambo salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo salamaik doh, ya Allah. Kecek Tuhan, oke. Jadi, baru Nabi manjawab, "Asyhadu an la ilaha illallah." Manggarik, jan manggarik atahiyatul mubarakah. Ado guru apo nan jua anak lah tu sumbayang? Oh, sumbayang tadi kau tahiyatul, tahiyatul. Kok ado urang model itu, bah, tu, hormati dia, mungkin itu lo ditunjuak guru itu, bah, ado. Tapi kalau awak Minang, kalau awak Piaman, ndak pakai. Banyak tu jari dia, wak. Kalau kawan awak tu ditangkok. Eh, tahu lah. Kalau laki-laki, oke lah. Kalau padusi, bah, bantu eh kaki uni. Yo, dah, buang. Tagak, tagak. Nampak ni kuciang kecek, kok mancing. Buang dia. Nah, nan sabananyo, bah, Tuanku, balipek tigo, basatuan duo. Mano lipek? Karajo tu nan kasa, sabitah tubuah nan aluih. Samangaik auih jo lapang, ngilu jo paniang. Lipek tingga Allah Muhammad, Zaid sifat, sifat Allah zat, Muhammad sifat, pulang sifat kapado Zaid. Model ko, bah, tunjuak, eh. Ndak manembak congkol. Ko manembak, ndak tahu. Ndak ado dipacik tu, ndak tahu lagi. Angah lah, bah, angah, ndak pandai. Ndak usah. Ndak ado tunjuak aku. Makasih, Mak. Mantap. Astagfirullahaladzim. Nah, lah digarian, di ma digarian ko? Bagi adiak-adiak ambo nan mudo-mudo, nan matah-matah, mungkin kau belum tahu, ambo tunjuakan. Manggariknyo di kalimah hakikaik. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Illallah tu dihakikatkan yang ado hanyo Allah. Baa caro yo, tu katonyo ko guru lai. Baa caro mantiadokannyo tu ko? Ah, tu ko jauah yo baturuik, ko ampia yo bajalan, ko adaik yo baisi, ko limbago yo patuik ditu. Baru bakaji awak lahia jo batin. Ah, kok ka mati gai bakaji ajo tu, mati lah. Yo, kok ka bapulang ka rajiun gai, rajo nak, rajiun lah ajo dulu. Yo, kato Pak, kalau ka bagarah, kok bagarah lo jinyo. Yo, kalau bagarah tu kan bagarah tu nyo tu. Ndak ka mati gai ajo tu kini tu, paling-paling bisuak. Lah, setelah itu, "Ya Muhammad, engkau lah tibo di kini di hadaratku. Apa yang kau minta kepadaku, ya Muhammad? Apa yang kau harapkan dariku?" "Aku ndak minta apo-apo, ya Allah." "Kalau engkau tidak minta apa-apa, wahai Muhammad, aku kasih kau gelar Habibullah." Apo gala, Bu? Awak kalau lah ka lagi serius, awak takantuak. Kalau ka galak-galak, beko tu awak iyo tu. Kalau ka lawak-lawak, iyo deh, Pak. Oi, sisi awak, ngomong. Nah, lihat. Gala diagiah dek Tuhan Nabi wa Habibullah. Sudah tu diagiah khawatim surah Al-Baqarah, tu artinyo penutup surah Al-Baqarah. Imam Khatib sampai pagawai dibaco di malam kamatian tu. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum yaghfir lakum man yasha wa yu'adzibu man yasha, sampai waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Nah, tu bajapuik ka ateh langik, ndak turun tu doh, ndak turun Jibril tu doh, langsuang ka Allah dijapuik. Sudah tu dapek sumbayang diagiah dek Tuhan, sumbayang 50 kali sahari, sahari. Nabi ko, itu lo kalabiahan Nabi wak tawadu, ah. 50, 50 mena tu udah lai. Tibo langik kaanam, mujuik langik kaanam basobok Nabi Musa. "Eh, Muhammad!" "Iyo, Kak Musa." "Dari mana?" "Ana minallah, ambo dari Allah." "Atu, iko sumbayang 50 kali sahari samalam. Dari umaik ambo, dan untuak umaik ambo." Kecek Nabi Musa, "Owe, yo, Muhammad, 50 kali umaik engkau suruah sumbayang. Ndak ka talok dek itu doh, Maik. Umaik ang tu ka sawah gai, ka manggaleh gai, ka badineh gai, ka ike kumai, ndak ka talok 50 tu dek itu doh. Mintak kurang baliak." Naiak Nabi kato, dikurang dek Tuhan. Bara dikurang Tuhan ko, Pak? 45, manga limo. Kini bara tingga? Limo. Ah, berarti dikurangan bara? Limo. Limo. Limo ko baliak-baliak, baliak-baliak, lamo lah sudah kato lagi, baliak-baliak. Hari lah jam 11, wai. Target ambo lagi jam 11, lah jam 11, wai. Ko baliak lo, lagi dia, baliak lo, dia itu je kajo tu. Diborong dia, Bapak. Ah, bara tingga dek Muhammad? Limo tingga dek Kak Musa. Ndak jo talok dek umaik kau limo tu doh, Muhammad. Mintak jo duo kali satahun. Kali satahun malah suah, dah lah suah dah lah. Yo, tu supayo. Apo talabiah, Kak Musa, dari 50? Ambo perjuangkan tingga limo lai, Kak. Kalau ndak ditalok di umaik ambo limo kali samalam tu, baranti jadi umaik Muhammad. Ndak umaik den tu. Ngengek tu sanak, pulang Isra Mi'raj. Kalau ndak sumbayang awak, Nabi keluarkan anda daripada koridor umat Muhammad. Cubo kasuan badan. Lai angek dingin nan suai, lai agak damam suai tongku, ah, tando awak lai ka dapek patunjuak tu. Tapi samo sudah mirek jo ndak mireknyo. Sudah, sabalum mirek ndak sumbayang. Sudah mirek ndak jo sumbayang. Sabalum mirek ndak bayutang. Sudah mirek ndak jo bayutang. Sudah mirek, sabalum mirek ndak bakasapoan. Sudah mirek ndak jo bakasapoan tu tongku. Samo, ndak usah mamarah undang-undang. Katakan itu aja kan aja yang bohong ku undang dah. Ka bakabingikan juo, ka indak bakasapoan juo, indak ka bakahelokan juo, ka manunjuak-nunjuak urang jo gigi juo, lalu urang. Yo, haji tu, yo. Itu bantuak parangai. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya lagi. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Hai Muhammad, ndak mintak kurang doh. Ndak, ambo turun lai ka Musa. Turun iya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mukuang ka udaro. Dilayangkan pandangan jauah, ditukiakkan pandangan ampia, panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.